Cuanto mayor es la tormenta, mayor será tu tarea. Si Dios confió en ti un nivel tan alto de batallas, es porque eres alguien muy importante para Él. La tormenta no cae sobre quien no es nadie. Llega para formar guerreros, no espectadores. El viento que intenta derribarte es el mismo que te enseñará a volar. Cuando todo parezca perdido, recuerda, el cielo sigue al mando. Dios no te ha abandonado, solo te está preparando para algo más grande. Aférrate con fe, porque después de la tormenta viene el propósito, y con él la victoria está asegurada. Si crees, coméntame y comparte este mensaje. Que sea una luz para alguien.